Le cœur d'Amélie battait comme un tambour de carnaval dans les rues enfiévrées de Barcelone, mais ce n'était pas la musique qui la consumait, c'était le corps froid de Léna, pressé contre le sien dans l'ombre étroite de leur appartement. « Tu es à moi ce soir, n'est-ce pas ?» murmura Amélie, les lèvres tremblantes, en effleurant la nuque pâle de sa colocataire, ignorant le frisson de rejet qui traversa l'air comme un vent d'hiver sur la Rambla. Et Léna, avec ce sourire en coin qui n'atteignait jamais ses yeux bleus glacés, se contenta de hausser les épaules, son silence plus blessant qu'un refus hurlé. Amélie avait toujours su que partager un appartement avec Léna relevait de la folie douce, une de ces décisions impulsives qu'on regrette au lever du soleil, quand la lumière crue du matin révèle les fissures dans les murs et dans les cœurs. Elle s'était rencontrée 6 mois plus tôt, lors d'une soirée arrosée dans un bar caché du quartier gothique, où les ombres des arches gothiques dansaient comme des fantômes sur les murs de pierre. Amélie, fraîchement débarquée de Paris pour recommencer à zéro, après une rupture qui l'avait laissée en lambeaux, cherchait un logement abordable près de la Sagrada Familia. Léna, quant à elle, était l'incarnation de la mystique barcelonaise, une graphiste freelance de 30 ans, originaire de Madrid mais adoptée par la ville catalane comme un chat errant. Ses cheveux noirs coupés court encadraient un visage aux angles acérés, et ses yeux, d'un bleu arctique, semblaient toujours fixer un horizon invisible, loin des banalités du quotidien. L'appartement était un bijou précaire, un 3e étage sans ascenseur dans l'Exemple, avec un balcon minuscule donnant sur un enchevêtrement de câbles électriques et de balcons voisins où les vêtements séchaient comme des drapeaux de reddition. Les loyers à Barcelone grimpaient comme la température en août, et Amélie, avec son maigre salaire de professeur de français dans une école de langue, n'avait pas eu le choix. C'est temporaire, s'était-elle dit en signant le bail, ignorant que ce « temporaire » allait devenir une obsession charnelle, un fil tendu entre désir et désespoir. Les premières semaines furent un ballet maladroit de courtoisie forcée. Léna rentrait tard, son sac à dos rempli de tablettes graphiques et d'idées volées aux nuits blanches, et se glissait dans sa chambre sans un bonsoir. Amélie, elle, vivait au rythme des rues, matinée à flâner le long du Passeig de Gracia, afternoon à corriger des conjugaisons irrégulières pour des étudiants espagnols hilars. Elle cuisinait des ratatouilles approximatives, laissant des assiettes sur la table commune en guise d'offrande païenne, espérant un merci qui ne venait jamais. Léna mangeait en silence, les yeux rivés sur son téléphone, ou bien elle commandait des tapas livrés, leurs odeurs épicées chorizo fumé, patata brava envahissant l'air comme un reproche. Pourtant, il y avait ces instants fugaces, ces fissures dans la glace. Une nuit d'orage, quand la pluie tambourinait sur les tuiles rouges comme un jazz déchaîné, Amélie avait trouvé Léna recroquevillée sur le canapé, les genoux contre la poitrine, fixant la fenêtre embuée. « J'ai peur des éclairs », avait avoué Léna d'une voix si petite qu'Amélie avait cru à une hallucination. Sans un mot, elle s'était assise à côté d'elle, passant un bras autour de ses épaules raidies. Le corps de Léna était froid, comme si elle avait été sculptée dans le marbre des statues du parc Güell, mais sous la paume d'Amélie, elle s'était adoucie, juste un peu. Elles étaient restées ainsi jusqu'à l'aube, le tonnerre s'apaisant en murmures, et Amélie avait senti naître en elle une chaleur interdite, un désir qui n'avait rien de sororal. De là, tout avait basculé. Ou plutôt, glissé. Les contacts devinrent tactiles, une main effleurant la hanche en passant dans la cuisine exiguë, un regard prolongé dans la salle de bain commune où la vapeur des douches emplissait l'air d'une humidité complice. Amélie, avec sa sensibilité parisienne exacerbée par l'exil, interprétait ses gestes comme des invitations voilées. Léna, elle, restait impénétrable, une forteresse basque au milieu des plaines catalanes. Mais une soir de fin d'été, alors que la fête de la Mercé illuminait la ville de feux d'artifice qui explosaient comme des cœurs brisés dans le ciel noir, tout changea. Amélie rentra ivre de sangria et de solitude, les pieds endoloris par les pavés irréguliers du Born. Léna était là, affalée sur le lit d'Amélie, son lit, pas le sien, une bouteille de cava à moitié vide à la main. « J'ai besoin de toi », lâcha-t-elle sans préambule, ses yeux brillants d'une urgence qu'Amélie n'avait jamais vue. Avant que les mots ne puissent former une barrière, Léna l'attira à elle, ses lèvres froides comme la brume matinale sur la Costa Brava. Ce fut un baiser vorace, désordonné, chargé de l'électricité résiduelle des pétards dehors. Amélie se perdit dans ce tourbillon, ses mains explorant les courbes secrètes de Léna, descendant le long de son dos arqué, jusqu'à ce que leurs corps s'entremêlent dans un chaos de draps froissés et de souffles haletants. Ce n'était pas de l'amour, pas encore ou du moins, Amélie se le répétait pour ne pas sombrer trop vite.
C'était physique, primal, comme les danses flamenco qu'elles avaient vues un soir au Tablao Cordobé, où les corps se frôlaient sans se toucher vraiment, promettant l'extase dans le déni. Mais pour Amélie, chaque caresse était une déclaration muette, un « je t'aime » gravé dans la chair. Léna, elle, reprenait son armure au petit matin, se levant la première pour préparer un café noir et fort, comme si la nuit n'avait été qu'un rêve éphémère. Les semaines suivantes furent un kaléidoscope de ces nuits volées. Amélie vivait pour ces moments, le retour de Léna après une deadline interminable, le vin rouge coulant sur leur langue comme du sang catalan, les murmures en espagnol de Léna, ven aquí, mi amor, qui sonnaient faux à l'oreille d'Amélie, mais qu'elle buvait comme un nectar. Elle se surprit à composer des poèmes dans son carnet, des vers en français sur la peau laiteuse de Léna, sur ses seins fermes et ses cuisses musclées par des randonnées solitaires dans la Sierra de Collserola. « Tu es mon Montserrat, ma montagne sacrée », écrivit-elle un jour, le cœur serré, ignorant que ces mots resteraient à jamais secrets. Mais le doute s'insinuait comme la humidité des murs anciens. Pourquoi Léna évitait-elle les regards en public? Pourquoi, lors d'une sortie au marché de la Boqueria, avait-elle retiré sa main d'un geste sec quand Amélie avait tenté de l'entrelacer? Pas ici, avait-elle sifflé, ses yeux balayant la foule bigarrée de touristes et de locaux. Amélie avait souri, ravalant sa peine, se convainquant que c'était la prudence d'une femme dans une ville encore frileuse face aux amours interdites. Pourtant, au fond d'elle, une voix parisienne, cynique et blessée, murmurait « C'est à sens unique, ma chérie. » Toujours à sens unique. Un après-midi d'octobre, alors que les feuilles des platanes jaunissaient prématurément sous un soleil timide, Amélie surprit une conversation téléphonique. Elle rentrait plutôt d'une leçon annulée, le cœur léger à l'idée de surprendre Léna avec des figues fraîches du marché. Mais les voix filtrant de la chambre de Léna la clouèrent sur place. « Oui, Mama, je vais bien. » « Non, ce n'est rien de sérieux avec cette Française. Juste une distraction. Elle est gentille, mais tu sais, je ne suis pas prête pour ça. » Un rire, cristallin et cruel, comme le tintement d'un verre de Quérès. Amélie sentit le monde basculer, les figues s'écrasant dans sa main, leur jus poisseux coulant comme des larmes sur ses doigts. La trahison n'était pas dans les mots, elle l'avait toujours su, au fond, mais dans la légèreté avec laquelle Léna la balayait, comme une miette sur la table après un festin. Ce soir-là, quand Léna rentra, Amélie l'attendait, les yeux rougis par une colère contenue. « Qui étais-tu au téléphone » demanda-t-elle, la voix brisée mais ferme. Léna haussa les épaules, ce geste si familier devenu un poignard. « Ma mère. » « Pourquoi ?» Amélie rit, un son amer qui résonna dans l'appartement exigu. « Une distraction, hein ? C'est tout ce que je suis. » Le silence qui suivit fut assourdissant, plus lourd que le trafic incessant de la Grand Via en bas. Léna s'approcha, ses yeux bleus enfin animés d'une lueur de la pitié? De la peur? Amélie, ce n'est pas, mais les mots moururent sur ses lèvres quand Amélie la gifla, non pas avec la main, mais avec la vérité nue, sors d'ici. Ou c'est moi qui pars. Léna recula, blessée dans son orgueil, et pour la première fois, Amélie vit craquer la glace, une larme solitaire glissa sur la joue anguleuse. Tu ne comprends pas, murmura-t-elle. J'ai été trahie avant. Par une femme qui m'a laissée en miettes à Madrid. Je ne peux pas recommencer. Ces mots, au lieu de guérir, creusèrent le gouffre. Amélie, le cœur en vrac, passa la nuit à errer dans les rues de Barcelone, sous un ciel étoilé indifférent. Elle marcha jusqu'à la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient le sable comme des langues affamées, et s'assit sur les rochers, laissant les larmes se mêler au sel marin. Pourquoi l'Espagne, cette terre de passion flamboyante, l'avait-elle menée à une telle impasse? Était-ce le destin, ou simplement sa maladresse à aimer? Le lendemain, l'appartement était un champ de bataille silencieux. Léna avait laissé un mot sur la table, « Pardonne-moi. Je ne mérite pas ton feu. » Amélie le froissa, le jeta dans l'évier, et alluma une cigarette, un vice parisien qu'elle avait juré d'abandonner. Les jours suivants furent une danse macabre, regards évités dans les couloirs étroits, portes claquant comme des guillotines. Amélie se réfugia dans son travail, enseignant des leçons sur l'amour courtois de Ronsard à des élèves qui riaient de ses accents chevrotants. Mais la nuit, seule dans son lit imprégné du parfum musqué de Léna, elle revivait chaque caresse, chaque gémissement étouffé, et se haïssait pour sa faiblesse.
Puis vint la douche. Ce n'était pas une douche ordinaire, c'était celle de l'hiver précoce, quand Barcelone se drape d'un manteau de brume et que l'eau chaude devient un refuge contre le froid intérieur. Amélie, épuisée par une journée de correction interminable, entra dans la salle de bain commune sans frapper, un réflexe de ces mois de proximité forcée. La vapeur l'enveloppa comme un linceul, et au milieu du brouillard, elle vit Léna, nue, dos tourné, l'eau cascadant sur sa peau pâle comme une cascade andalouse. Les épaules de Léna étaient secouées de sanglots silencieux, ses mains appuyées contre les carreaux froids, tatouées d'humidité. Amélie aurait dû partir. Elle le savait. Mais ses pieds refusèrent d'obéir, et au lieu de cela, elle avança, laissant tomber sa robe au sol dans un bruissement mouillé. « Léna » murmura-t-elle, la voix rauque d'émotion. Léna se figea, puis se tourna lentement, ses yeux bleus rougis par les larmes et la vapeur, son corps vulnérable révélé dans toute sa gloire, sein petit et ferme, hanches étroites, une cicatrice discrète sur l'abdomen, souvenir d'une chute de vélo dans les rues escarpées de Gracia. « Va-t'en » souffla Léna, mais sa voix manquait de conviction, brisée comme du cristal. Amélie ne partit pas. Elle entra sous le jet, l'eau tiède les enveloppant toutes deux dans une bulle intime, isolée du monde extérieur. Ses mains tremblantes touchèrent les joues de Léna, essuyant les larmes qui se mêlaient à la pluie artificielle. « Parle-moi » implora-t-elle. « Dis-moi pourquoi tu me fais mal comme ça. » Et là, sous le ruissellement incessant, Léna craqua. Les mots jaillirent en torrent. L'amour perdu à Madrid, une femme nommée Sofia qui l'avait quittée pour un homme, la laissant avec une dépression qui l'avait confinée des mois dans un appartement sombre. « J'ai peur, Amélie. Peur de t'aimer et de te perdre. Peur que ce soit encore une illusion. » Amélie l'embrassa alors, non pas avec la fin des nuits passées, mais avec une tendresse infinie, une promesse de guérison. Leurs corps se pressèrent, glissant d'eau et de vulnérabilité, les mains explorant non pour posséder, mais pour consoler. Léna, pour la première fois, répondit avec abandon, ses doigts s'enfouissant dans les cheveux mouillés d'Amélie, son corps s'ouvrant comme une fleur de magnolia sous la pluie. Ce n'était pas du sexe, c'était une rédemption, un baptême sous les cieux de Barcelone. Elles émergèrent de la douche comme des phénix trempés, enveloppées dans des serviettes usées qui sentaient le savon bon marché et les promesses nouvelles. Léna, les cheveux plaqués en mèches sombres sur son front, prit la main d'Amélie et la guida vers le salon, où la lumière déclinante de l'après-midi filtrait à travers les volets mi-clos, peignant des rayures dorées sur le parquet éraflé. Elles s'assirent sur le canapé défoncé, kniss tout kniss, et pour la première fois, Léna parla sans filtre, sans cette armure de nonchalance qui l'avait si longtemps protégée. « Sofia était tout pour moi » commença-t-elle, la voix encore éraillée par l'eau et les confessions. « On s'est rencontrés à l'université, dans un atelier de gravure. Elle avait ses mains si délicates, toujours tachées d'encre noire. On vivait dans un squat près du Retiro, à Madrid, où l'air sentait le jasmin et la révolte. » Amélie écoutait, fascinée, imaginant cette Léna plus jeune, moins endurcie, riant aux éclats sous les platanes centenaires. Mais le récit vira au sombre, la trahison de Sofia, un soir d'hiver où elle était rentrée avec l'odeur d'un parfum masculin sur la peau, les excuses larmoyantes, le vide béant qui avait suivi. « J'ai arrêté de dessiner pendant 1 an. J'ai fui à Barcelone pour recommencer, mais le froid est resté en moi. Comme une glace qui ne fond pas. » Amélie posa sa tête sur l'épaule de Léna, inhalant l'odeur de shampoing à la lavande qui émanait de sa peau. « Et moi » demanda-t-elle doucement, craignant la réponse. Léna tourna son visage vers elle, ses yeux bleus maintenant doux, presque verts sous la lumière tamisée. « Toi, tu es le soleil qui craquelle cette glace. Mais j'avais peur de me laisser fondre, de devenir une flaque vulnérable à tes pieds. » Un sourire timide effleura ses lèvres, et Amélie sentit son cœur se dilater, comme un ballon gonflé d'hélium prêt à s'envoler vers les toits rouges de la ville. Ce soir-là, elles commandèrent des pizzas, un geste banal, presque ridicule après tant de drames, et mangèrent sur le balcon, les jambes entrelacées sous la table en fer forgé. Barcelone bruissait en bas, les rires des passants, le klaxon impatient d'un taxi, l'appel distant d'un vendeur de churros. Léna raconta des anecdotes sur ses clients excentriques, un galeriste qui collectionnait des nus lesbiens du XIXe siècle, une marque de mode qui voulait des logos inspirés des mosaïques de Gaudí. Amélie, à son tour, confia ses doutes,
La rupture à Paris avec une actrice qu'il avait plaquée pour Hollywood, les nuits solitaires dans son studio du Marais, où le Seine coulait comme un veuf inconsolé. Pour la première fois, leurs rires se mêlèrent, libres et légers, comme les bulles d'un cava fraîchement débouché. Et quand la nuit tomba, lourde de promesses, elles firent l'amour sur le lit d'Amélie, pas avec la frénésie des débuts, mais lentement, explorant chaque recoin comme des cartographes redessinant une carte oubliée. Les mains de Léna étaient chaudes maintenant, traçant des arabesques sur le ventre d'Amélie, descendant vers ses cuisses avec une révérence presque sacrée. Amélie, arquée sous ses caresses, murmura des « je t'aime » en français, et Léna, pour la première fois, répondit en catalan « testimo », un serment doux comme le Mistral. Les jours suivants furent une lune de miel clandestine, un été indien au cœur de l'automne barcelonais. Elle se promenait main dans la main le long de la diagonale, ignorant les regards curieux des nonnas assises sur leurs chaises en plastique. Amélie emmena Léna à la Casa Batlló, où les vitraux ondulants capturaient la lumière comme des yeux de sirène, et là, au milieu des touristes ébahis, Léna l'embrassa sans retenue, ses lèvres goûtant au sel de l'air marin. « Tu me rends courageuse », souffla-t-elle, et Amélie rit, le cœur gonflé d'une joie qu'elle n'avait pas connue depuis ses années d'étudiante à la Sorbonne. Mais le passé, comme un fantôme madrilène, n'abandonne pas si facilement. Une semaine plus tard, un colis arriva, une enveloppe Kraft adressée à Léna, postée de Madrid. Amélie, curieuse, la posa sur la table sans y penser. Quand Léna l'ouvrit, son visage se ferma comme une huître sous la lame. À l'intérieur, une lettre manuscrite de Sofia, accompagnée d'une photo jaunie, elle deux, enlacée sous un olivier en fleurs, riant aux éclats. « Je reviens à Barcelone pour une expo. On pourrait se voir ? Pour clore le chapitre. Avec amour, S. » Léna froissa la lettre, ses jointures blanchissant, et la jeta dans la corbeille. Mais Amélie avait vu, le tremblement des lèvres, le voile dans les yeux. « Qui est-ce » demanda-t-elle, la voix calme mais tendue comme une corde de guitare flamenco. Léna hésita, puis avoua tout, le rendez-vous prévu, non pas par désir, mais par besoin de closure, de trancher ce fil pourrissant qui la rattachait au passé. « C'est fini, Amélie. Mais je dois le voir de mes yeux. » La jalousie s'empara d'Amélie comme une vague scélérate, irrationnelle et dévastatrice. Et si ce n'était pas fini ? Si elle te reprenait avec un sourire et une promesse, cria-t-elle, les larmes coulant librement. Léna tenta de l'apaiser, ses bras autour d'elle comme un rempart, mais Amélie se dégagea, le cœur en feu. Tu m'as promis la vérité, et voilà que tu cours vers l'ombre qui t'a brisé. Elle claqua la porte de sa chambre, laissant Léna seule dans le salon, le poids de ses erreurs comme un sac de pierre sur les épaules. Cette nuit-là, Amélie ne dormit pas. Elle erra dans l'appartement, fumant cigarette sur le balcon, observant les lumières de la ville qui clignotaient comme des yeux moqueurs. Au lever du soleil, elle prit une décision, suivre Léna. Pas par méfiance, mais par amour, ou était-ce de la peur ? Le rendez-vous était fixé dans un café du Raval, ce quartier bohème où les graffitis hurlent des poèmes anarchistes sur les murs lézardés. Amélie arriva en avance, casée à une table d'angle, un chapeau enfoncé sur la tête pour masquer son visage. Léna entra la première, élégante dans un manteau noir qui soulignait sa silhouette élancée, ses cheveux courts lissés en arrière. Puis Sofia, une femme d'une beauté éthérée, cheveux roux cascadant jusqu'aux épaules, yeux verts pétillants d'une assurance parisienne non, madrilène, mais cosmopolite. Elles s'embrassèrent sur les joues, un geste européen anodin, mais Amélie sentit son estomac se nouer. La conversation s'étira, ponctuée de rires polis et de silences lourds. Amélie, tendue comme un arc, captait des bribes, regrets, souvenirs, mais rien d'intime. Puis Sofia posa sa main sur celle de Léna, un geste fugace, et murmura quelque chose qui fit blêmir Léna. Amélie ne put en supporter davantage. Elle se leva d'un bond, renversant sa tasse de café qui s'étala comme une tache de sang sur la nappe blanche, et traversa la salle en trombe. « Amélie » s'exclama Léna, se levant à demi, le visage décomposé. Sofia, surprise, retira sa main comme brûlée. « Qu'est-ce que tu fais là ?» Amélie, les joues en feu, lança un regard à Sofia. « Je suis celle qu'il aime vraiment. » Pas une ombre du passé. Les mots sortirent comme un défi, vibrant d'une passion qui fit taire le café entier. Sofia, avec un sourire triste, se leva.
Je vois que je suis de trop. Adieu, Léna. Prends soin de toi. Et elle partit, laissant un sillage de parfum vanillé et de regret. Dehors, sous un ciel plombé qui menaçait de crever, Amélie et Léna s'affrontèrent du regard. Tu m'as suivi, demanda Léna, blessée mais pas en colère. Amélie hocha la tête, les larmes coulant. J'avais peur de te perdre avant même de t'avoir vraiment. Léna l'attira contre elle, ignorant la bruine qui commençait à tomber. Tu ne me perdras pas, Sophia était un fantôme. Toi, tu es ma réalité. Elles rentrèrent à pied, main dans la main, la pluie se muant en averse tropicale qui les trempa jusqu'aux os. Dans l'appartement, elles se déshabillèrent mutuellement, riant de leur apparence de noyées, et s'aimèrent avec une urgence renouvelée, leur corps glissant se mouvant en rythme avec le tonnerre lointain. Léna, pour la première fois, pleura de joie pendant l'amour, ses larmes salées sur les lèvres d'Amélie, un baptême de vérité. L'hiver s'installa à Barcelone comme un amant jaloux, enveloppant la ville d'un manteau de brume et de vent chargé d'iode depuis la mer. Les platanes de l'Eixample perdaient leurs feuilles en tourbillons mélancoliques, et les rues, autrefois vibrantes de castagnettes et de guitares, se faisaient plus intimes, propices aux confidences chuchotées dans les bars aux vitres embuées. Pour Amélie et Léna, cet hiver fut une saison de reconstruction, un tissage patient de fils rompus en une tapisserie plus solide. Elles adoptèrent de nouvelles rituels, comme pour exorciser les spectres du passé. Chaque matin, Léna préparait un petit déjeuner catalan, PAMB tomaquet, tartiné de tomates mûres et d'huile d'olive qui coulait comme du miel sur le pain croustillant. Amélie, encore ensommeillée, les cheveux en bataille, s'asseyait en face d'elle, et elle partageait le journal en silence, leurs pieds se frôlant sous la table comme une caresse secrète. « Qu'est-ce que tu veux faire aujourd'hui » demandait Léna, et Amélie, avec un sourire espiègle, répondait « Te conquérir à nouveau ». Leur journée se divisait en mondes parallèles mais entrelacés. Amélie continuait ses cours, transformant sa classe en un théâtre miniature où Verlaine et Rimbaud prenaient vie sous les yeux émerveillés de ses élèves espagnols. « L'amour, mes enfants, est un feu qui consume ou illumine », déclarait-elle, et inévitablement, son esprit vagabondait vers Léna, vers la courbe de son cou quand elle dessinait, penchée sur sa table à lumière. Léna, de son côté, enchaînait les commandes, affiches pour des festivals de cinéma queer au CCCB, logos pour des boutiques lesbiennes cachées dans le gothique. Le soir, elle rentrait les bras chargés de croquis, et Amélie l'accueillait avec un verre de Priorat, vin rouge tannique qui tachait les lèvres comme un baiser coupable. Mais la romance n'effaçait pas les ombres. Léna, malgré sa tendresse nouvelle, avait des rechutes, des nuits où elle se réveillait en sursaut, murmurant le nom de Sophia dans son sommeil, ou des après-midi où elle fixait son téléphone, comme si un appel fantôme pouvait la rappeler à Madrid. Amélie, patiente mais fragile, apprenait à naviguer ces tempêtes intérieures. « Parle-moi » insistait-elle doucement, et Léna, petit à petit, se confiait, les doutes sur son talent, la peur de l'engagement, le poids d'une famille conservatrice qui ignorait son orientation. « Ma mère prie encore pour que je trouve un bon garçon » riait-elle amèrement, et Amélie la serrait fort, lui rappelant « Tu as trouvé mieux, une fille têtue de Paris ». Un week-end, elles décidèrent de s'évader, fuyant la ville pour les collines de Montserrat, cette montagne sacrée au pic dentelé qui veille sur la Catalogne comme un dragon endormi. Le train les emporta à travers des vignobles nus, l'air chargé d'un froid piquant qui rosissait leurs joues. Arrivées au monastère, elles gravirent les sentiers escarpés, main dans la main, le vent fouettant leurs écharpes. Au sommet, face à la Vierge noire nichée dans sa basilique gothique, Léna s'agenouilla non par piété, mais par émotion brute. « Ici, je me sens entière », murmura-t-elle, et Amélie, les yeux humides, répondit « Tu le es, avec moi ». La descente fut plus intime, elles s'arrêtèrent dans une auberge isolée, une posada au mur de pierre où une cheminée ronflait comme un conte de fées. Le dîner fut simple escudella, soupe épaisse aux légumes d'hiver, suivi d'un fromage de brebis affiné qui fondait sur la langue. Puis, dans la chambre aux poutres apparentes, elles firent l'amour devant le feu crépitant, leurs ombres dansant sur les murs comme des silhouettes de godilles. Léna, audacieuse, guida les mains d'Amélie sur son corps, murmurant des instructions en catalan, « Mes becs, à mort. »« Si, Allah. » Amélie, ivre de découverte, explora avec une ferveur nouvelle, ses lèvres traçant des cartes sur la peau de Léna, descendant jusqu'à l'intérieur de ses cuisses tremblantes. Quand Léna jouit,
Ce fut un cri étouffé qui résonna comme une prière païenne, et Amélie la rejoignit dans l'extase, leurs corps fusionnés dans une symphonie de souffle et de sueur. De retour à Barcelone, la réalité les rattrapa sous la forme d'une opportunité professionnelle. Léna reçut une offre, un contrat à plein temps dans une agence de design à Paris. « C'est ton pays », dit-elle à Amélie, les yeux brillants d'excitation mêlés d'appréhension. Amélie sentit un pincement au cœur. Paris, la ville des lumières et des ruptures, ou Barcelone, leur nid précaire messien ? Et nous, demanda-t-elle, la voix tremblante. Léna la prit dans ses bras. Nous irons ensemble. Ou je refuserai. Le dilemme s'étira comme une toile d'araignée sur les jours suivants. Amélie, tiraillée, appela sa sœur à Lyon pour des conseils murmurés au téléphone. Suis ton cœur, petite sœur. Mais n'oublie pas, l'amour voyage. Léna, de son côté, négocia avec l'agence, obtenant un télétravail hybride. Finalement, elles optèrent pour un compromis, passer les hivers à Paris, les étés à Barcelone, un exil partagé qui transformerait leur amour en une danse transfrontalière. Mais avant le départ, une dernière épreuve les attendait. La mère de Léna, alertée par un appel de Sofia, cette vipère au cœur perfide, débarqua sans prévenir un soir de décembre, alors que la ville se parait de guirlandes pour les fêtes. Doña Carmen, une veuve madrilène aux cheveux grisonnants tirés en chignon sévère, entra comme une tornade, un rosaire à la main et des reproches dans les yeux. « Qu'est-ce que c'est que cette histoire ? Une Française ? Une perversion, siffla-t-elle, ignorant Amélie qui se tenait en retrait, le cœur battant. Léna, pâle mais résolue, affronta sa mère dans le salon exigu. « Maman, Amélie est ma vie. Si tu ne l'acceptes pas, c'est toi qui pars. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang, ridant la surface lisse des conventions familiales. Doña Carmen pleura, invoqua les saints, mais au fond de ses yeux bruns, Amélie vit une fissure, la peur d'une mère perdant sa fille unique. Lentement, au fil d'un thé amer et de silence tendu, Carmen posa des questions. « Elle te rend heureuse ?» Léna hocha la tête, serrant la main d'Amélie. « Plus que quiconque. » Le départ de Carmen fut un adieu fragile, scellé par un abraseau raide et une promesse, « Je prierai pour vous deux. » Seules, Amélie et Léna s'effondrèrent en rires nerveux, puis en larmes de soulagement. « Tu as été courageuse, » murmura Amélie, embrassant les paupières closes de Léna. « Nous l'avons été. Ensemble. » Noël arriva, enveloppé de froid et de magie. Elles décorèrent l'appartement d'une guirlande improvisée, des croquis de Léna accrochés avec des pinces à linge, et échangèrent des cadeaux modestes, un carnet de poésie pour Amélie, rempli de portraits d'elle par Léna, un pendentif en forme de cœur catalan pour Léna, gravé « Testimo Forever ». La nuit de Noël, elles sortirent dans les rues illuminées du Born, où les sardanes tournoyaient en cercles hypnotiques, et dansèrent sous les flocons rares, leurs corps pressés l'un contre l'autre comme un rempart contre le monde. Le printemps éclosit à Barcelone comme une déclaration d'amour tardive, les jacarandas explosant en nuages violets le long des avenues, les marchés débordant de fraises sucrées et d'artichauts tendres. Pour Amélie et Léna, c'était une saison de consolidation, où l'amour, passé par le creuset du doute, s'affirmait en racines profondes. Elles emballèrent leur vie dans des cartons livres jaunis d'Amélie, palettes de couleurs de Léna, et prirent le train pour Paris, un voyage de 12 heures ponctué de baisers volés et de promesses chuchotées. La capitale française les accueillit avec sa grâce impitoyable, les haussmanniens haussant les épaules sous une pluie fine, la Seine coulant indifférente au cœur brisé. Elles louèrent un studio dans le Marais, quartier des amours libres où les librairies lesbiennes côtoient les pâtisseries aux macarons arc-en-ciel. L'appartement était minuscule, un grenier aux poutres apparentes où le lit occupait la moitié de l'espace, mais il était sien, un balcon minuscule donnait sur une cour fleurie, et les bruits de la rue accordéonistes errants, rires de bistrot berçaient leur nuit. Amélie reprit son poste à l'école, mais avec une énergie nouvelle, infusant ses leçons d'histoire personnelle voilée. L'amour lesbien en France, de Sappho à nos jours, est une rébellion poétique. Ses élèves, un mélange d'expatriés et de Parisiens curieux, buvaient ces mots, et elle se surprit à sourire en pensant à Léna, qui l'attendait à la maison avec un café au lait et un baiser salé. Léna, installée en freelance, décrocha des contrats avec des maisons d'édition queer, illustrant des romans graphiques sur des amours défendus. « Paris me guérit », confia-t-elle un soir, allongée nue sur les draps froissés, sa tête sur le ventre d'Amélie. « Et toi,
tu es mon antidote. Leur intimité s'approfondit, passant du charnel au spirituel. Elles exploraient Paris comme des amantes novices, pique-nique au jardin des Tuileries, où Léna croquait des portraits d'Amélie sous les statues de marbre, soirée au Rex Club, dansant jusqu'à l'aube sur des beats électro qui pulsaient comme des chœurs synchronisés. Une nuit, après un vernissage au centre Pompidou, elles rentrèrent ivres d'art et de vin, et firent l'amour contre la vitre froide de la fenêtre, la ville scintillant en bas comme un tapis d'étoiles. Les mains de Léna, assurées maintenant, caressaient les seins d'Amélie avec une dévotion presque religieuse, descendant en cercle vers son centre humide, arrachant des gémissements qui foguent le verre. Amélie, en retour, embrassa l'intérieur des cuisses de Léna, sa langue traçant des motifs inspirés des vitraux de Chartres, jusqu'à ce que Léna se cambre, criant un « Amélie » qui résonna dans la nuit parisienne. Pourtant, l'idylle n'était pas exempte de friction. La distance avec Barcelone pesait, Léna regrettait les tapas fumants de la Boqueria, Amélie les leçons ensoleillées face à la mer. Et puis, il y avait les appels de Doña Carmen, de plus en plus fréquents, oscillant entre reproches voilés et questions timides. Elle cuisine bien, cette Française? Léna riait, mais Amélie sentait la tension, ce tiraillement entre deux mondes. Le climax survint en été, lors d'un retour à Barcelone pour clore le bail. Elles atterrirent sous un ciel azur, l'air chargé de jasmin et de sel. L'appartement vide les accueillit comme un écho, mur nu, écho de rires passés. Ce soir-là, en vidant les dernières affaires, Amélie trouva le carnet de poèmes qu'elle avait caché des mois plus tôt. Les vers sur Léna, crus et passionnés, tombèrent en cascade sur le sol. Léna les ramassa, les lut en silence, ses yeux s'embuant. « Tu m'as aimé avant même que je m'aime », murmura-t-elle, et Amélie, émue, répondit « Et je t'aimerai toujours, glace ou feu ». Mais le destin, farceur catalan, intervint sous la forme d'une lettre glissée sous la porte, une invitation à une expo de Sofia à la fin d'Acio Joan Miró. Pour l'art, se justifia Léna quand Amélie la trouva, mais la blessure rouvrit comme une plaie mal cicatrisée. Encore elle, siffla Amélie, la voix brisée. La dispute éclata, violente et cathartique, accusations volèrent comme des confettis amers, « Tu ne me fais pas confiance », contre « Tu ne lâches pas le passé ». Léna, blessée, partit en claquant la porte, errant dans les rues du Montjuïc jusqu'à l'aube. Amélie, seule, pleura jusqu'à l'épuisement, puis appela sa sœur, « J'ai peur que ce soit fini ». Mais l'aube apporta la rédemption. Léna revint, trempée de rosée, un bouquet de fleurs sauvages à la main, des coquelicots rouges comme le vin de leur première nuit. J'ai brûlé la lettre de Sofia. Littéralement, sur le balcon. Elle n'existe plus. Elles s'embrassèrent sous le soleil levant, un baiser salé de larmes et de pardon, et firent l'amour sur le parquet nu, leur corps se mouvant en une danse lente, presque funèbre, où chaque caresse effaçait une cicatrice. Le retour à Paris fut une renaissance. Elles adoptèrent un chat errant, une sphinge grise nommée Gaudi, qui ronronnait entre elles comme un gardien de secret. Doña Carmen vint en visite, un Noël enneigé, et surprit tout le monde en embrassant Amélie sur les deux joues, « Bienvenue dans la famille, hija ». Les mois s'écoulèrent en une harmonie douce, ponctuée de voyages, un été à Madrid pour Léna, où Amélie affronta les ombres du passé avec courage, un automne à Lyon pour Amélie, où Léna charma la sœur cadette avec ses croquis excentriques. 2 ans plus tard, sous un ciel parisien capricieux, Léna demanda Amélie en mariage lors d'un pique-nique au Luxembourg. Pas d'anneau tapa accent grave l'œil, mais un dessin, leurs 2 silhouettes enlacées, éternelles, sous les platanes. « Épouse-moi, partout et nulle part », murmura-t-elle. Amélie, en larmes, répondit oui, et elles scellèrent l'alliance dans l'herbe, sous les yeux indifférents des statues. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison et la glace du doute, devint une légende personnelle, un roman lesbien à la française, imprégné d'Espagne, où la passion triomphe non par miracle, mais par choix quotidien. À sens unique? Non, désormais un cercle parfait, où le corps et l'âme dansent en harmonie, sous les cieux changeants de l'Europe aimante.